Komið sæl. Við ætlum í þessum fyrirlesti að fjalla upphaf kafla 11 í kennslubókinni sem fjallar friends eða friend functions. Og við köllum þetta hugtak vinaföll á íslensku. Friend functions eru vinaföll. Nú, það sem höfum við séð í umfjöllun okkar klasa hinga til að aðgerðir á glösum hafa verið útfærðar sem meðlimaföll. Það að segja þegar við þurfum að gera einhver ákveðnar aðgerðir sem að breyta gildum til dæmis á meðlimabreytum, þá höfum við útfært það sem meðlimaföll. Þegar við vilja skrifa út gildi á hlut, þá höfum við gert það með því að kalla meðlimaföll og svo framvís. En það eru ákveðna aðgerðir sem að getur verið betra að útfæra sem venjuleg föll, þar að segja föll sem eru ekki meðlimaföll í glösum. Og við ætlum að hérna taka dæmi. Við skoðum klasa sem að heitir Day of Year úr kafla 10 og við ætlum aðeins að bæta við hann falli sem að heitir Equality og hugmyndin með Equality að athuga hvort að tveir hlutir, tvö objekt af taginu Day of Year séu þau sömu þar að segja hvort að þau standi fyrir sama daginn og tvö dagsetningar eru þessu ömmu ef að þær standa fyrir sama daginn og sama mánuðin. Ef að við förum yfir í display 10.4 sem að einmitt fjallar day of year klasan í kafla 10, þá sjáum við að prívatlutin er inniheldur einmitt meðlimabreytinar month og day og í þessari yfirlýsingu hér sem byrjar hérna uppi class day of year þá skilin þannig að það eru public föllin input og output og það set fall og það get fall eða get month og get day muni ef við tölum þennan public hluta hér sem interface eða skil þar að segja þetta er allt það sem að forritari sem kemur til með að nota klassan okkar þarf á að halda. Ætti ekki að þurfa meiri vitnesku en þá sem að kemur fram í public hlutanum, þar sé skilunum. Nú, það er að við ætlum sérst að breyta þessum klassa og bæta við þann falli sem heitir equal. Nú, og við ætlum sérst að láta equality, já, falli heitir equality. Við ætlum að láta það fall skila gildi af taginu bool ef að tvær dagsetningar eru það söm. Nú, þetta fall okkar, þetta nýja fall okkar, það þarfnast parametra af taginu date, það er að segja þarfnast tveggja parametra af taginu date, a day of year. Og þannig að við gætu yfirlýsingin á svona falli gæti lítið svona út, bool equal, day of year date 1 og day of year date 2. Sem sagt, við erum með tvo leppa hérna, date 1 er af taginu day of year og date 2 er af taginu day of year líka. En hérna sjáum við í yfirlýsingu á þessu falli að þetta er venjulegt fall, alltaf að segja, en ekki meðlima fall í klasanum day of year. Við sjáum þar hennilega yfirlýsingu, við erum þess að annað stæði hérna, day of year, tvípunktur equal. Á sama hátt og til dæmis hér, day of year, tvípunktur set. Það er alveg ljóst í þessari yfirlýsingu að falli set er meðlimafall í klasanum day of year. Jafnframt eða sambarðan hátt er ljóst að fallið equal er ekki meðlimafall í klasanum day of year. Bara heldur bara venjulegt standalone getum við sagt, standalone fall. Nú, þar sem að fallið okkar equal
ekki meðlumafall, þá verður það að nota public föll til þess að komast í meðlumabreytunar, komast í gildi meðlumabreytunar. Þannig að við gætum skrifað fallið equal á þennan hátt hérna. Hérna er hausinn, function header, equal day of year, day date, day of year, day 2. Og við berum saman niðurstöðuna því að kalla á get month fyrir day date. Hverju skila get month? Get month skilar bara mánuðunum. Skila mánuðinu hér, gildi meðlumabreytunar month. Ef að get month fyrir day 1 er það sama og get month fyrir day 2 og get day fyrir day 1 er sama sem get 2 fyrir day 2, nú þá kemur hér út true ef að hvoru tveggja er true og þá skilast true. Ef annarkvort er false, þá skilast false. Þannig að þetta er útfæslan á equal fallinu. Og við getum nota equal fallið til dæmis með því að bera saman hvort að tvær dagsetningar eru equal, eins og hérna, equal today, back birthday. Ef að svo er, þá skrifum við út hérna it's back's birthday. Þannig að við skoðum hérna á þessa nýju útgáfa á forritinu, þá sjáum við að skilgreiningin á class og day of year er umlega svo sam og áður, þessi yfirlýsingin á klassanum. Síðan erum við með standalone fall hérna sem heitir equal, sem að tekur inn tvær færibreytur á taginu day of year. Og hvað gerir það? Jú, hér er útfæslan á equal, það skilar einmitt þessu sem vorum að skoða á hann, ber saman niðurstöðun á get month og get day og skilar trú ef að bæði mánuðurinn og dagsetningin er, og dagurinn er svo sami. Og hér í meinfallinu er að heimitt athugað ef að today og back birthday eru þeir sömu, þá skrifast út happy birthday Johann Sebastian. Annars happy unbirthday Johann Sebastian. Og hérna er meinfallið sem að býr til tilvik af breytur af þessu tægi day of year, hérna með því að nota sjálfgefin smið, hérna með því að nota smið sem tekur inn tvær færibreytur og svo er dagurinn lesin inn hérna, enter today's date, today.input. Input er hérna meðlumafall og input fallið er raunverulega hérna er input fallið, þá er notandi beðin að slá inn mánuðin, þessa number, og það er lesið hérna með sé inn og síðan daginn, þessa mann sem hérna, þetta dagsetning mánuðarins, og svo kalla hérna check date sem gerir einhverja villu með hendlun, eða villu check. Og hérna væri svona dæmi um notkun á þessu. Mánuðurinn þrý slegin inn, enter the day of month 21, today's date is month 3, day samstu 21 og í þessu tilviki passar þessi dagsetning við afmælisdag Johann Sebastian Bach og þá skrifast það út hérna. Nú, og þá er spurningin, er hægt að gera þetta fall equal á einhvern nátt skilvirkara heldur en það er í dag? Eins og við forvindum það hérna áðan. Athugið semst það að meðlima equal notar meðlimaföll í day of year klassanum til þess að sækja gildin á private meðlimabreytunum. Ef við skoðum þetta aftur. Þá sjáum við, hér er útfæslan á equal, það koma inn
tveir hlutir, date 1 og date 2, sem báðir af taginu day of year. Og hér kallaði mitt á get-fall eða public meðlumafall sem sækir gildi á mánuðunum og hérna kallaði á get-date sem sækir gildi á dagsetningunni. Þetta það sem vorum að tala að útfærslan á equal notar public meðlumafall í klassanum day of year til að sækja þessi gildi. En ef að þetta fall equal gæti komið spennt í meðlumabreytunar, þá yrði það skilvarkara, það myndir hreinlega keyra aðeins hraðar, vegna þess að það þarf ekki að fara í gegnum fall til að sækja gildin. Hins vegar það sem við erum búin að vera að hamra á það að við eigum einmitt ekki að leyfa föllum sem eru fyrir utan klasa að koma spennt í meðlumabreytur vegna þess að þetta sé hluti af upplýsingahuld og sé hluta því að gera klasarumlega af hugrænu gagnatægi, abstract data type. En í ákveðnum tilvikum getur verið að við verðum að hafa skilvirkni í huga og við viljum leyfa utan að koma til falli að koma spennt í meðlumabreytunar. Þannig að útfærsla af equal, möguleg útfærsla equal, gæti verið þessi hér að í staðin fyrir að kalla á get month, public meðlum að falli get month þá gætu við vilja vísa beint í month meðlum að breytuna sem enda private og ástæðan fyrir því að þetta gengur ekki einmitt svo að meðlum að breytan private og equal fallið fyrir utan klasan það ekki hluti af klasanum við sáum það hérna hér equal fallið sem skilgreint fyrir utan klasan Það ekkert equal fall hér inn í yfirlýsingu á klasanum. Og þess vegna ekki hægt að nálgast meðlema breytunar. Hins vegar má segja að þessi kóði hérna, þessi forritskóði svona einfaldari og hann líka skilverkari vegna þess að þarf ekki að kalla á meðlemafallið. En þetta gengur hér svo ekki upp af þessum fyrrgreindu ástæðum. Ekki hægt að komast í prívat meðlema breytunar. Og þá komum við að þessu sem heitir friend eða vinaföll. Vinaföllin eru þannig að þau eru sérst, ekki hluti af klassanum sjálfum, ekki hluti eru ekki sko meðlimir í klassanum, en þau geta samt sem áður komist í prívat meðlima breytunar. Og við notum sérstætt lykilorð sem heitir einmitt friend, til þess að tilgreina að tiltekin fall sé vinafall. Og vinafall semst ekki member function, ekki meðlimafall. Það í raunverulega venjulegt fall með óvenjulegan aðgang. Eða eins og sagt á enskunni, it's an ordinary function with extraordinary access. Þetta dálítið sérstætt. Þannig að ef að fallið okkar sem við skrifuðum hér ef að það væri skilgreint sem friend function þá væri þetta leyfilegu kóði. Þannig að til þess að skilgreina friend fall þá nota maður friend lykilorðið og segir hérna til að tiltekið fall sem heitir equal hér og skilabúl Það sé friend og þar með fær það jafn mikinn aðgang eins og önnur meðlimaföll að prívat breytunum ef maður skilgreinir fall sé friend. Þannig að maður tilgreinir að fall sé friend í yfirlýsingur á klasanum Og hins vegar verður maður að passa sig á því að þegar maður útfærið það, þá nota maður ekki scope resolution virkjan, þar að segja, vegna þess að maður allar sér ekki að gera þetta sem eitt af meðlum af föllunum, heldur einhverju sem friendfall, og þegar kalla á það, þá nota maður ekki heldur punktin, eins og gert fyrir meðlum af föll. Yfir höfuð.
Þannig að við skoðum hérna nýja útgáfu af Day of Year klassanum. Þá sjáum við núna í undir public hlutanum, þá komin hér yfirlýsing á friendfalli. Friend, bool, equal. Tekurinn tvo hluti, date 1 og date 2, báður af tæinu day of year, skila bool og þetta svo kallað friendfall sem hefur ákveðu hlutverk, þar að segja returns true if date 1 and date 2 represent the same date, otherwise returns false. Allt annað óbreytt frá því áður, en í útfærslunni á þessu íkvalfalli, þá tækið eftir því að það ekki bundið við day of the year klasan, þar að segja, það er ekki meðlima falli í sama skilningi og meðlima falli input eða output til dæmis, það ekki hluti á klasanum, heldur eingöngu vinur, friend, en nú hefur það aðgangað meðlima breytunni, meðlima breytu þessara hluta sem að koma hér inn. Nú hægt að vísa hérna í date.month og date.day í stað þess að kalla á accessorin, accessorfallið getMonth og getDay. Þetta munurinn. Þannig að akkur vildi maður nota svona friendfall? Jú, það þess að gera tilteki fall skilvirkara. Að það geti nálgast beint privatbreytunar í stað þess að fara í gegnum föll eða fallaköll. Og almennt þá málskipanin þannig að maður setur bara friend, lykilorði fyrir framan, hausinn á, falla hausinn á forritinu, the function header. Og þetta gert inn í public hluta klasa yfirlýsingarinnar. Nú, eru þar maður á svona friend föllum að halda? Nei. Við sáum dæmi það í upphafi þessa fyrirlestur að við byggum okkur til fallið equal sem að var venjulegt standalone fall og það tók inn tvær breytur af tæginu day of year og það bar saman gildi á prívat meðlumabreytunum með því að kalla á get month og get day. Þannig að við getum svarað þessu neitandi það friendföll eru ekki nauðsynleg. Hins vegar, ef maður vill gera tiltekið fall einfaldara og skilvirkara, þá á maður þennan möguleika að gera fallið að friend þannig að það geti nálgast beint prívat meðlema breytunar. En maður þarf vissulega að fara sparlega með þetta vegna þess að einhverju leiti má segja að maður sé að gefa þarna falli sem að ekki er hluti af klassana sjálfum aðgang að prívat hluta og það er eitthvað sem við höfum talað um að við reynum að forðast. Þarna togast þá á sjónarmið skilvirkni og sjónarmið upplýsingahuldar. Og þá kemur kannski spurningin, hvenær veit maður, hvenær að fall, ætti að vera vinur eða bara venjulegt meðlumafall? Og það í sjálfu sér er ekki auðvelt að svara þessari spurningu, en ef maður ætlar að koma upp með einhverja þumanputtareglu, þá gæti maður sagt að svona almennt séð, ætti maður að nota meðlumaföll ef að aðgerðin sem að fallið framkvæmi hefur bara með eitt hlut að gera, eitt objekt, en að nota annars venjuleg föll ef aðgerðin hefur í för með sér fleiri en eitt hlut. Síðan þá spurningin hvort að maður vill gera þessa venjulegu útfærslu á falli vin eða ekki. Það þá kannski spurningin bara um skilvirkni og svona og personal taste. Nú, við skulum taka hérna dæmi. Hérna erum við með klasa sem heitir Money og tilgangur hans er að standa fyrir US currency,
Og gildið á hérna, gildið í þessum klasa, það útfært sem integer sem að stendur fyrir gildi eins og það hefur verið breytt yfir í pennis, það að segja yfir í 100. Af dólar. Og við notum þarna reynda long integer til þess að geta haldið utan um stærri gildi heldur en hérna int, þannig að við ætlum að nota tagi long. Og við ætlum jafnframt að búa til tvö vinaföll, annað heitir equal og hitt heitir add. Skulum kíkja á þetta, þannig að money klasa. Nú, við sjáum hérna byrjar yfirlýsingin á klasanum, class money. Í public hlutanum, þá það fyrsta sem við rekumst á hérna, það friend money. Add, nafnið á vinafallinu heitir add, þetta vissulega vinafall, því hérna lykilorðið friend og money skilagildi, þannig að þetta greinlega tekur inn amount 1 og amount 2, hvoru tveggjar að tæginu money og skilar nýju money hlut tilbaka. Og það ekki eftir að þarna þetta einmitt þannig að við erum með fall sem að tekur inn tvo hluti og það var svona eitt af þeim skilirðum sem við gætum nota til þess að ákvara hvort vættum að vera með venjulegt meðlimafall eða svona ég fyrir ekki hvort við ættum að vera með meðlimafall eða svona venjulegt fall. Hérna annað dæmi, við erum með equal fall sem að tekur inn money 1 og amount 1 og amount 2 og skila búl ef við erum að ræða sömu upphæð og þetta líka frendfall. Nú hérna erum við síðan með smith sem að tekur inn með dollars að tæginu long og cents að tæginu int og uppafstillir þá þennan hlut með þessum færi beitir sem kom inn. Og síðan erum við með annan smið hér sem að tekur inn bara eina færibeitu og þriðji smiðurinn, þetta er svo kallaði sjálfgetni smiðurinn sem að mun upp að stilla money sem 0. Svo erum við getfall, get value sem sækir gildi á þessu money hlut og svo erum við inputfall sem að getur lesið inntak af e-stream. Og við erum með output fall sem skrifar út á O-stream og eini private hlutin hérna er meðlum að breytan all sent sem á tæginu long. Nú síðan erum við með annað hérna standalone fall sem heitir int digit og tæki eftir því að heitir digit to int og það skilar int, tekur einn karakter og breytir sem sagt, þeim karakter yfir í integer. Og þetta er standalone fall sem er ekki frendfall. Þannig að það er munurinn á skilgreiningunni hér þar sem að add og equal eru vinaföll í klassana money sem þýðir það að þessi föll hafa aðgang að geta vísa beint í meðlum að breytutan sjálfar í amount 1 og amount 2 meðan að þetta fall digit to int stendur fyrir utan klassan, stendur algjörlega fyrir utan klassan, er ekki vinafall. Nú, hvað gerir hérna aðalforriti hér? Það skilgreinir nokkra breytur eins og euramount og myamount og ouramount af tæginu money. Þegar að myamount, hérna sjáum við dæmi myamount 10,9 þar að segja það er verið að kalla hérna á smiðin sem tekur inn tvö viðföng. Þetta eru þá 10 dollarar og 9 cent. Euramount verður þá 0, þetta er sjálfgefni smiðurinn, við fáum þá 0 dólar og 0 cent raunverulega sem er notað til uppastillingar á þessu og hérna er áramant líka uppastillt með 0. Nú síðan er notandinn beðin að slá inn hérna einhverja tölu fyrir money og það er kallað á youramount.input input meðlumafall sem er þá public meðlumafall í youramount eða í klassanum money. Og síðan er beðið svo skrifast út euramount og myamount is, það skrifast út líka. Og hér er samanburðurinn, ef að euramount og myamount er það sama, sem það stendur fyrir sama gildi, þá skrifast út we have the same amount, annars skrifast út one of us is richer. Og svo í lokin hérna þá er euramount eða myamount lagt við euramount og myamount er með þetta 10 dollar og 9 cent.
Og svo skrifað út hvernig niðurstaðan að þér að leggja saman þessa tvo hluti. Nú at fallið sem þá frendfall, takk ég eftir, það ekki hluti af, það ekki venjulegt meðlemafall, vegna það stendur ekki money t.t. fyrir framan það. En þetta frendfall, það, að því að það frendfall, þá kemst það beint, getur að vísa beint í meðlemabreytuna all cents í hlutunum að mount 1 og mount 2 og líka í hlutunum temp sem skilgreindur á taginu money. Þannig að þetta hérna, í stað þess að þurfa að fara í gegnum eitthvað getfall, þá getur að vísa beint í meðlemabreytuna. Þetta leggur hreinlega bara saman, all cents. Það getur því að all cents private meðlemabreytan sem á taginu long. Leggur hana saman og skilar temp tilbaka. Býr þá til hérna nýjan hlut og setur all cents sem nýtt gildi. Equal-fallið, nú það skilar bara því hvort að all cents í hlutum að mount 1 sé það sama og all cents í hlutum að mount 2. Síðan eru hérna smiðirnir sem að ég ætla ekki að fara yfir, þið getið skoða þá. Það eru þessi þrý smiðir og hér get fall sem heitir get value sem skilar all cents 0,01. Munið að það er verið að geyma all cents sem raunverulega sem pennies. Þannig að til að fá raunverulegt gildi tilbaka þá þarf að margfalda með 0,01. Eitt penny er eitt hundraðasti dollar. Input fallið. Skulum kannski segja nokkur orðin það. Það gerir ráð fyrir því að eða þetta forrið gerir ráð fyrir því, eða þessi klasi gerir ráð fyrir því, að það sé hægt að slá inn mínustölu eða dollar, og það verður hreinlega að vera að minnsta kosti dollaramerki í inntakinu. Þannig að hérna verið að lesa úr inntakstraunum inn í breytu sem heitir one card, sem að taginu karakter. Ef að þetta mínus karakterinn, þá negativt flagg hérna sagt sem trú, negativ búl. Þá vitum við að vera með negatífa tölu í höndunum og þá lesin næsti karakter sem að þarf að vera dollar. Ef að við fengum ekki mínustölu, þá fyrir við els hlutan og segjum negatífi saman sem false. Á þeim tímapunkti gerum við ráð fyrir því að við séum búin að lesa dollaramerki úr inntakinu. Nú þá lesum við hér inn dollarahluta, decimal point, sem sagt punktur, og digit 1 og digit 2. Hvað getum við til dæmis verið að lesa inn hérna? Ímyndum okkur töluna 109 punktur 23. 109 fyrir í dollars, punktur fyrir decimal point, 2 fyrir digit 1 og 3 fyrir digit 3. Það ekki eftir all þetta, decimal point, digit 1 og digit 2, þetta eru punktar, þetta fyrir ekki þetta eru karakterar. Síðan að þú að hérna ef að one car sem við lásum hér inni ekki saman sem dollar eða decimal point ekki saman sem punktur eða það sem við lásum inn í digit 1 og digit 2 ekki hérna, tölustafur, þá villa í inntakinu og þá hættu við. Annars mörgföldum við digit 1 með 10 og leggjum við digit 2 og áður við gerum það þá erum við búin að konvertara digit yfir integer. Þannig fáum við cents hlutan og all cents sem þá prívat meðlema breytan okkar, hún þá 100 sinnum dollars plus cents. Og lokum, ef að negatífa flaggi var sett á, þá breytum við tölun úr positífi yfir í negatífa. Nú í úttakinu, þá þurfum við að sækja dollarahlutan sem positive cents deilt með 100 og cents þá positive cents modulus 100, það sem eftir stendur. Positive cents niðurstaðan af því að kalla á LABS sem að stendur fyrir absolute value, það sem tölugildi af upphæðinni. Þannig að þegar við Þetta display 11.3.
Ef við opnum það hérna. Og þýðum þetta. Og keyrum. Hvaða sagði ég áðan? Ég sagði 109.23. Þá kemur your amount is 109.23, my amount is 10.09, one of us is richer og 109.23 plus 10.09 equals 119.32. Þannig að það sem gerðist þarna var það að ég sló inn upphæðina, það var farið í gegnum þessa æfingar að sækja dollaramerkið, sækja dollarahlutan, sækja punktin, sækja tvistin, sækja þristin, búa til 23 úr þeirri tölu og á lokum að búa til upphæðina 109.23 sem er talan sem var eins og talan geymd í klasanum og síðan var kallað á equal falli sem bar saman þessa tölu 109.23 og 10.09 og síðan var líka kallað á addfalli sem að lagði saman þessar tvær tölur 109.23 og 10.09 og bæði add og equal voru frendföll. Nú við sáum þarna hvernig fallið digit to int hvernig fallið input sótti einstaka stafi og eins og dollar og mínus og bjó til töluna við því að lesa dollaramount og svo decimal point og svo cents við erum búin raunverulega að fara yfir það en þegar ættu samt að skoða það vandlega til að vera vissum að skilja það nú síðan það fallið digit to int sem er með þessa útfærslu hér, return static cast int af c minus static cast int af 0 og hérna mætti spyrja sig hvað í ósköpunum hér í gangi. Já, hlutverk digit to int er að breyta karakter sem að stendur fyrir einhverja tölustaf yfir í integer. Og þá notað hérna typecasting eins og það heitir, þar að segja, við breytum þessum karakter c yfir í integer og sé eða karakterar og integer er í C++ hafa ákveðna samsvörun þar sé að sé karakterinn hefur ákveð integer gildi sem að er ekki þannig en ASCII gildi karakterisins þannig að við fáum eitthvað ákveði ASCII gildi úr hérna segjum einhverja tölu eins og 95 eða hvað það geti verið og síðan draugðu frá ASCII gildi töluna 0. Þessi mismunur er þá einhver tala sem að skilast tilbaka hérna sem integer. Þannig að þegar við fáum inn einhver karakter eins og 3 þá er honum breytt yfir í einhverja integertölu og svo dregin frá integertalan sem að nullið stendur fyrir og þannig fáum við raunverulega þá tölu sem við erum áhuga á þannig að við erum að breyta tilteknum karakter sem að stendur fyrir einhver tölustaf yfir í integertöluna sjálfa og þá látum við þetta duga hérna í bili